ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯀꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯣ, ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯁꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯁꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯣꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯣꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯅꯨꯖꯝ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯁꯨꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯅꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯛꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯛꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤꯁꯨꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯪꯁꯨꯡ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯁꯨꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏ ꯂꯣꯛꯄ ꯌꯣꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯇꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯇꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗ꯭ꯔꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯌꯣꯝ ꯈꯨꯠꯌꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗ꯭ꯔꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯆꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯁꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯆꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯥꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯛꯂꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯛ ꯌꯣꯠꯈꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯅꯥꯞ ꯅꯥꯞ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯛꯂꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯌꯥꯡꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯍꯤꯕꯨ
yanei haibagi koyangbam amasung koirangbam yumnak kaukibani koinaijam yumnati koibu laini haina latli haibagi koinamjam yumnak kaukibani kompuba komdram yumnati jayong komduna nawabu komhat sinai haibagi kompuba komdram yumnak kaukibani koiri kun khaidem yumnati ningthogi macha pokpada koiri kaktuna khaye haibagi koiri kun khaidem yumnak kaukibani khongnam yumnati khong tu tawi haibagi khongnam yumnak kaukibani kompudram yumnati chayom puduna nawa nawyoknai haibagi kompudram yumnak kaukibani khom sinaibam yumnati chayom sembagi mathau konbuni haibagi khom sinaibam yumnak kaukibani khwairakpam yumnati mapuna khwairakpa oi haiduna khwairakpam yumnak kaukibani khamnam yumnati atonbani khamle haibagi khamnam yumnak kaukibani khamlangba sangbam yumnati khamlang lai sangi haibagi khamlangba sangbam yumnak kaukibani khana chawbam yumnati khana chawba latle haibagi khana chawbam yumnak kaukibani khajenbam yumnati ningthogi paubu kha maikaida cheli haibagi khajenbam yumnak kaukibani khangenbam yumnati khanghan yaimagi maming lauduna khangenbam yumnak kaukibani khanglenbam yumnati mina siraga ngaihakma khangnei haibagi khanglenbam yumnak kaukibani khaidem yumnati ningthogi nupina mahak sonbadagi sirabada mapuk khaidoi haibagi khaidem yumnak kaukibani khangjakpam amasung khangsurakpam yumnak haibasu khangnaba yumnati khangsu naha haiba tabo latli haibagi khangjakpam amasung khangsurakpam yumnak kaukibani kharibam yumnati mapu adu khari kauwa thumbu sai haibagi kharibam yumnak kaukibani kharaijam yumnati ningthogi thong thingnaba kharai sai haibagi kharaijam yumnak kaukibani khagokpam yumnati mapudu masam haude khagok male haibagi khagokpam yumnak kaukibani kha thangbam yumnati lam yenabada makha thangba saruk lawi haibagi kha thangbam yumnak kaukibani kha khurai rakpam yumnati makha maikegi khurai rakwa oibagi kha khurai rakpam yumnak kaukibani khudrakpam yumnati khulakwa oiki haibagi khudrakpam yumnak haina kaukibani kuntom amasung kundom haibasu khangnaba yumnati kunthong yai latle haibagi kuntom amasung kundom yumnak haina kaukibani kunja hanbam yumnati mapuna kunja hanbam oi haibagi kunja hanbam yumnak kaukibani kuman lambam yumnati marem kuman janu kairung hangbigi lamja lambu oi haibagi kuman lambam yumnak kaukibani khurai rakpam yumnati mapuna khurai rakpa oi haibagi khurai rakpam yumnak kaukibani khuri yenbam yumnati khutna taduna thauri khuri saduna yeli haibagi khuri yenbam yumnak kaukibani khumukcham yumnati khunna mabu mingai chawi haina muknei haibagi khumukcham yumnak kaukibani khunja mayuk yumnati
Khanna Chanbire Haibagi Kunja Mayu Yumnak Aina Kau Kibat Kudai Bam Yumnaki Kudai Kau Ki Saba Haibagi Kudai Bam Yumnak Kau Kibat Kuntha Inbam Yumnaki Mapu Kuntha Bagi Batung Illi Haibagi Kuntha Inbam Yumnak Kau Kibat Kulem Yumnaki Kun Arin Bada Tai Haibagi Kulem Yumnak Kau Kibat Kurum Them Yumnaki Kurumba Themba Aye Haibagi Kurum Them Yumnak Aina Kau Kibat Kudongbam Amasung Kundongbam Haida to Kangna by Yumnaki Mapu Aduna Kundi Matonda Lay Haibagi Kundo Kudongbam Amasung Kundongbam Yumnak Aina Kau Kibat Kuntongbam Yumnaki Kunadugi Lamkai Atong Bada Tai Haibagi Kuntongbam Yumnak Kau Kibat Kumuzam Yumnaki Mapu Kumuzam Bagi Maming Lauduna Kumuzam Yumnak Kau Kibat Kuraijam Yumnaki Kuraida Tai Haibadagi Kuraijam Yumnak Kau Kibat Kuraija Tengkan Bam Yumnaki Kurai Tengkan Bagi Maming Lauduna Kuraija Tengkan Bam Yumnak Kau Kibat Kuman Jairak Bam Yumnaki Kumanda Jaidai Kalai Haibagi Kuman Jairak Bam Yumnak Kau Kibat Kunjam Yumnaki Mapu Adu Hairem Kunjam Dagi Lai Haiduna Kunjam Kau Kibat Kuyon Them Yumnaki Kuyon Wa Sange Haibagi Kuyon Them Yumnak Kau Kibat Kumbong Mayum Yumnaki Mapu Adu Kungi Apung Bada Takibagi Tatani Haibagi Kumbong Mayum Yumnak Kau Kibat Kuntongbam Amasung Kundongbam Haiduna to Kangna by Yumnaki Mapuna Kungi Matonda Taki Haibagi Kuntongbam Amasung Kundongbam Yumnak Aina Kau Kibat Kumuzam Yumnaki Naubu Kumu Kawi Madubu Sai Haibagi Kumuzam Yumnak Kau Kibat Kumaram Yumnaki Kumangi Maramda Lairui Haibagi Kumaram Yumnak Kau Kibat Kuman Them Yumnaki Kumanda Yumnak Themna Tai Haibagi Kuman Them Yumnak Kau Kibat Kuman Kairak Bam Yumnaki Mapu Adu Kumangi Kairak Ba Oi Haibagi Kuman Kairak Bam Yumnak Kau Kibat Kudai Bam Yumnaki Makut Masa Haibagi Makut Masa Haibagi Kudai Bam Yumnak Kau Kibat Khetri Mayum Yumnaki Mapu Khetri Gi Maming Lauduna Khetri Mayum Yumnak Kau Kibat Amuk Khangminarasi Ngauna Hawa Haibadi Ngagi Hawa Kamlu Yumnak Sage Maramda Ngari Yan Bam Yumnaki Ningthaugi Ngari Ngata Yanduna Thami Haibagi Ngari Yan Bam Yumnak Kau Kibat Ngangom Amasung Ngangom Haibrasu Khangna by Yumnaki Athauba Ngangom Bagi Maming Lauduna Ngangom Amasung Ngangom Haibulai Kauna Kibat Ngangom Yumdang Bam Yumnaki Ngangom Da Yumdang Duna Lairai Haibagi Ngangom Yumdang Bam Yumnak Kau Kibat Ngathem Yumnaki Nga Thiba Haibagi Ngathem Yumnak Kau Kibat Ngangbam Yumnaki Kunpam Nangching Da Tai Ngangduna Lai Haibagi Ngangbam Yumnak Kau Kibat Ngakpam Yumnaki Thodo Kudingda Ban Ngae Haibagi Ngakpam Yumnak Aina Kau Kibat Ngasepam Yumnaki Ngasemba Haibagi Ngasepam Yumnak Aina Kau Kibat Ngangnam Yumnaki
wa ngang duna lau naramba umba namki hai bagi ngang nam yumna haina toki bai nga set pam yumna ti ning thogi nga set duna jai hai badagi nga set pam yumna toki bai nganu kapam yumna ti nganu kape hai bagi nganu kapam yumna toki bai ngaren bam yumna ti ngaren khoi phaduna yanduna sanai hai bagi ngaren bam yumna toki bai ngakha khoi mayum yumna ti ngakha khoi saye hai bagi ngakha khoi mayum yumna toki bai ngareng bam amasung ngaleng bam haidna chu khangna ba yumna ti nga phaduna lengduna purai hai bagi ngareng bam amasung ngaleng bam yumna haina toki bai ngarel yan bam yumna ti ngarel khoi bu punna pharaga yanduna thammi hai bagi ngarel yan bam yumna toki bai ngangkham yumna ti ngangkha lawai tai hai bagi ngangkham yumna toki bai ngairang bam yumna ti ngairang bam kunda tarui hai badagi ngairang bam yumna toki bai ngathem yumna ti ngathiba themba hai badagi ngathem yumna toki bai ngasam yumna ti nga phaba samnaba hai badagi ngasam yumna aina toki bai ngangkha rungbam yumna ti chapu ngangkha kharung sai hai badagi ngangkha rungbam yumna toki bai nganglen bam yumna ti ngangan sakalli yamna ngangi hai bagi nganglen bam yumna toki bai nganglen bam yumna ti wa ngang bada lengsin samjin duna ngangi hai bagi ngangleng bam yumna aina toki bai nganglom yumna ti wa ngang bada marei lomi hai bagi nganglom yumna aina toki bai ngangnem bam yumna ti angang asi mariap nemi hai bagi ngangnem bam yumna aina toki bai ngangnom yumna ti angang adu nom duna lei hai bagi ngangnom yumna toki bai ngawbam amasung ngawkwam hai bra su khangna ba yumna ti phi angau ba pami hai bagi ngawbam amasung ngawkwam yumna khaina toki bai amuk khangminarasi thau hai badi thana hauba yumna sagai gi kabrok singi maramda thongam yumna ti thongai yumthang bagi maming lauduna thongam yumna toki bai thongra tabam yumna ti thongra dagi tai amasung thongam kunda tai hai bagi thongra tabam yumna aina toki bai thongkabam amasung thongkabam yumna khaiduna khakna ba yumna ti thongkai hai bagi thongkabam amasung thongkabam yumna toki bai thokchom yumna ti ningthongna siraga thoki thoksu lokhoki hai bagi thokchom yumna aina toki bai thongjam amasung thongjam haina su khangna ba yumna ti thong chanba hai bagi thongjam amasung thongjam yumna aina toki bai thongabam yumna ti thongkai hai bagi thongabam yumna aina toki bai thoidingjam yumna ti ningthongna siraga maru ithoi thoi hai bagi thoidingjam yumna aina toki bai thonggram yumna ti ukrong wakrong da kaduna latli hai bagi thonggram yumna aina toki bai thongbam yumna ti mathong thinge hai bagi amasung thong chanba hai bagi thongbam yumna toki bai thongganam yumna ti thong thaduna uthak wathakka lei hai bagi
Thongganam Yimnak Kaukibani Thongcham Yimnakti Thong Chanva Hai Haibagi Thongcham Yimnak Aina Kaukibani Thingnam Yimnakti Thingen Thinge Haibagi Thingnam Yimnak Aina Kaukibani Thingbam Yimnakti Thingen Thingba Hai Pami Haibagi Thingbam Yimnak Aina Kaukibani Thinggom Yimnakti Iting Pantingda Kumna Thinge Haibagi Thinggom Yimnak Aina Kaukibani Thinbam Yimnakti Thimanna Thimalli Haibagi Thinbam Yimnak Aina Kaukibani Thingyam Yimnakti Yamna Pakwa Ising Ipaku Thingge Haibagi Thingyam Yimnak Aina Kaukibani Thanggang Sabam Yimnakti Thanggang Mari Sai Haibagi Thanggang Sabam Yimnak Kaukibani Thamangcham Yimnakti Sire Haibuna Mangda Thammi Haibagi Thamangcham Yimnak Kaukibani Thamangcham Yimnakti Asibabu Mamangda Thamme Haibagi Thamangcham Yimnak Aina Kaukibani Thauteijam Yimnakti Thautei Haibadagi Thauteijam Yimnak Aina Kaukibani Thangjam Yimnakti Thang Saba Hai Thang Sai Haibagi Thangjam Yimnak Aina Kaukibani Thangjam Soyam Yimnakti Mapu Sada Nana Thang Sai Haibagi Thangjam Soyam Yimnak Kaukibani Thangjam Kumukjam Yimnakti Thang Sabasu Hai Migasu Muknei Haibagi Thangjam Kumukjam Yimnak Aina Kaukibani Thaudem Yimnakti Thaudei Yimthang Bagi Maming Lauduna Thaudem Yimnak Aina Kaukibani Thanggang Sapam Yimnakti Thanggang Mari Sai Haibagi Thanggang Sapam Yimnak Aina Kaukibani Thangjam Yangsom Yimnakti Thang Su Sai Makutsu Yangi Haibagi Thangjam Yangsom Yimnak Kaukibani Thangjam Yusam Yimnakti Thangjam Yusum Yimnakti Thang Sana Sana Yusu Lunge Haibadagi Thangjam Yusam Yimnak Kaukibani Thangjam Sangkhom Yimnakti Sanggom Sumba Yamna Hai Thang Su Sai Haibagi Thangjam Sangkhom Yimnak Aina Kaukibani Thangjam Yumpumbam Amasung Thangjam Yumpambam Haibnasu Khangnaba Yimnakti Mapu Wadu Thang Su Sai Yusu Lungba Pame Haibagi Thangjam Yupumbam Yimnak Aina Kaukibani Thamangbam Yimnakti Sire Haibuna Mangda Thammubagi Midubu Thamangbam Yimnak Kaukibani Thanggang Saba Hanglem Yimnakti Thanggang Mari Sai Haibagi Thanggang Saba Hanglem Yimnak Kaukibani Thangjam Samukjam Yimnakti Thang Saba Hai Samuksu Sai Haibagi Thangjam Samukjam Yimnak Aina Kaukibani Thangjam Yausem Yimnakti Mapu Yausem Bana Thang Su Sai Haibagi Thangjam Yausem Yimnak Kaukibani Thauroijam Amasung Thaurijam Haibnasu Khangnaba Yimnakti Thaudo Khudingda Loinei Chenei Haibagi Thauroijam Amasung Thaurijam Yimnak Aina Kaukibani Thangajam Yimnakti Mapudu Thangarakpa Oi Haibadagi Thangajam Yimnak Kaukibani Thiam Yimnakti Mapudu Thikriba Kawe Ngangnaba Thi Haibadagi Thiam Yimnak Kaukibani Thingbaijam Yimnakti Thingbai Sen Hongbagi Maming Lauduna Thingbaijam Yimnak Kaukibani Thaukaujam
ယမနာတိနင်းထောဂီမထောကောဝီဟိုင်ဘဂီထောကောယမယမနာဟိုင်နာကောခိပဲထောဒမ်ယမနာတိထောဒါဘကလီဟိုင်ဘဒဂီထောဒမ်ယမနာကောခိပဲထောနောက်ဂျမ်ယမနာတိနင်းထောဂီမထောကောဝီဟိုင်ဘဂီထောနောက်ဂျမ်ယမနာခိုင်နာကောခိပဲထောဒိုဂျမ်ယမနာတိထောဒိုခုဒင်းဒါတိုးနေယောဝီဟိုင်ဘဂီထောဒိုဂျမ်ယမနာခိုင်နာကောခိပဲထောဒင်းယမနာတိထောတိဂျုံထန်ဘဂီမမင်းလောဒုနာထောဒင်းယမနာကောခိပဲထောခမ်ဘမ်ယမနာတိထောဒိုခုဒင်းဒါထောခမ်ဘဂီထောခမ်ဘမ်ယမနာခိုင်နာကောခိပဲเทงกูจำอามาสุเทงกูจำหายไปสุขังนาบะยิมนาตีเทงกูสูดุนะนิงทอกีเต้าใหญ่ไข่หายไปกี่เทงกูจำอามาสุเทงกูจำยิมนาไข่นักเก่ากี่เป็นทมกันบ่ยิมนาตีนิงทอกีทมกังฮัลเล่หายไปกี่ทมกันบ่ยิมนาไข่นักเก่ากี่เป็นอาชีกุมบะขังบดยามนักการนาบะอเตยสุมายามามะเลยดีอเตยดีไอจีมาขังดีวิดีโอบล็อกอาชีดะมุกมาคาตานะขังมินนะเรสอายุสีดะบะมะปูกุรุสีดะบะ